Сахателивентен сонундарын көрөгөз студияга Олег Кулисов. Дура болорум. Аз бут бетин сатаксы бы сол сахалыгар был джамы джаны керестен, саха сиригар кутурган күне билдер илден турар, онон в республике бүтті унигар сударыстывыны был ахтыры түхерділер, арал жатар санитар тирэхнере тоқтаттылар. Бүгін хасырды 11 часты Ленин болу сатыгар кутурган митина сағаланына, сөтіктях чуга саймах бүлі Джон, доғыттор онна марақ саналақ Джон Мустан Бейлерін кутурханырын терден сібекке жүрбетін урдулар. Бүгін түйін 12 часты дерекен бағалақ сол сахалыгар был джамы джаны керестен сөп. Бүгін бүгі Мукабары Джон Сергея, Гутня Санагатнан, Гутья Багатнан, Мукабары, Мукахалдага, Еденга, Тувеспи Джонарго, Оларго, Техакалдана, Чуваспалата. Оттон таттага ме Джон Сергея Тимсюляхан Биллерен Кутурхан Месетен Риддалар, Сорома Соломма Джон Сердека Тригар Дрингни Курутуян Туран, Чумечи Сибекки Джирбетин Урдулар. Музахалга Тувеспи Джон Барда Адой Дулар Нахтан, Юрию Кутюлля, Кимера Сколой Билюйгер, Кимера Готун, Йетин Туребит Кюнен Агардили Айнан Испиттере. Барда Эдер Джон Сорома Соломма Траттан, Бирди Дулахтра Татталар Дрингни Курутуяллар. Тридах Рахан Суши Вола, Анна Кейгу Педах Эдиттен. Келлене Теханада, Бибиде Джулахта Бутовски, Дядер Кен, Астергер, Великом Сигидер, Ичатабут, Брохтамадлар, Онато Бибиде, Нелек Приер, Кенека Рестен, Семечи, Уртаволас, Тан Хидай Бахигалле, Келлене Беден, Бибиде Типшилахтен Годеран, Кенека Геведен, Итуктен Тенгелле Хенле, Онато Бибиде Комиссия, Комиссия Телен, Великом Сигидер, Күнбүгүн ара сүрөттөх чейнил бүттерге онна кинилер чугас жонугар аймактарыгар психологическая көмөң роллор Сахар Республикатын жээ керген онна чат социальный психологическая өй бүлүн кийинен мыңга ханалыстагы салаатын психологтору онна аксаллах БХМ министерствеэтин психологу мээсетигер көмөлөлөр күннете туруктарын кетен көрөлөр. Маны тең аймактары олохтуурга онна кинилери аһынан качыйга эмие үлө барар. Психологтар гэтэ үлэ гэлдэргэр, онтан хэн бих алаян ДНК анализтэн бараллар хайлла хэн бихи. Олар гэтэ ол онны халаян тақсыбыттарын гэнэ ахатан чайдэтэн, горячее питание. Онна конор болақтарына талоны на проживание гостиницаны, олохта гостиницаны кэпсетэмэд, онна талоны на проживание дэн бэрэлли бэдэ. Республикадан солга сирактах болуга контрол күйүрөр, бөлүү федеральный тахмына хаян солунан мирне жакуска экардыгар түөт улусатар, мирне сунтар, нюрба бүйе бүлүлугун айнеттира, бөлүү курат кабар тутунан айынан ахаллар. Онон бөлүүгө солу кетир солус бөлүхеттире аян солугар күстэ контролу италлар. Күн аксын бу аян солунан түйнөрү күнүстөрү жону тээр таксисттер элбэктик ахаллар. Онуха ГИБДД инспектордере соопардартан бары ирденер документтары, көмүскенер эрименнери, ого тиесылжар боллактарына анал кирехелелери итиенне тахага суурар сири кытаанактык бербелкелиллер. Суолга туга мете кехи тагыстагана соопардар тутатына ыстыраптанан мээрага тардылаллар. Онан патка ГИБДД инспектордары анал көңілі соқ соопардарға жон олорсо соқтақ дейін күрүк әтеллер. Оларен анал бір-берке кемегер, білер жоммын илже барын ихебін дейін сымиялан кубарытан, қаратыттан тұттар бақы қалбыт соопардар үгістер. Көрдігімеді, олабыр такси ыңыра түгенге дейір, қоратты болын, қораттан тасықты түгер бары болды, документін бір-берке ергі дейір. Еті тоғы дейі қына тұқамен бұғылан болыр түгенегер, қоопарты нәхет ұғы дейін бір ұлықы соғастыр қоққа өттінден дейін.
онтон официальный кунгулях и нам бар бухланга тебе хату ингитир, эвэ страховой случай дарилла. Вот эхе и ну лахана дуровьян кондерга барта тэлэнэ. Быйыл бүлюлугар аспыт сыллағы статистиканы кітті тәңден көрдеққы сол бірабылатын кехи соллағы сағалтақ сұғда бұдан атшабыт. Олда боллар инспектордер сол бірабылатын тұтуған сәріқтәқтік сылжары қаяды түгенге ұмыны вақытығар ыңыраллар. Анна Васильева, Накенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Саха сирекхинга соллар буйл болжоктурга арлыхтарам байхай буйл халлан турга булринга тагар ушугай болан үле булан намад болжоннан барар. Бастаки кхинга соллар сетини гарлы буттарам артикот тугар ахсини бүтүүтө токсонью салынта арлыра буланнар. Буйл дорога артикотерилте техникатан сангардыргалык 205 миллион харчы күрүлү бүтө техника элбен сол болжогар халлындагына тагагы тэмекемигер барыган. Калер Салгасаха Сиригар Бестынча Тантахса Сангауле Месете Тахсеган. Буту Ханам Бюген Прабытлыстыва Бересдателя Солбиачи Алексей Джешковская Игдинерде. Игдин Хелени Улелях Булутын Салыгар Уле Буланонг Хуллан Белем, Ол Курдук Бриегынан Салайынын Серге, Алты Сюрен Пилотный Бриег Белемнеммит. Ангардас Вахты Бриегка Устынча Кихеха Уле Месете Тахсен Цеп, Брингите Вахтовай Курингунен Улели Барым Бағалақтыр Спектерин Улухтах. Мана Серге Агропромышленнес Бейбордук Сетен Огран Тахари, Мано Куарат Территории Хайскаларнан Джон Улелях Булутын Хачер Уле. Рюнен хлора бега, улемистилере, бу промышленность, эгетир тахаллар, огнам барам бли бегитуре, хемитулахан болан, естественный прирост путулахан болан, лето ходжам бу тихеригаре бехтер, онан хлора беги рюнен, блигин бу тихериттен, эти промышленность эгетир, блигир условия на хачи яхтахпут, онатон жамутун онна келдереме тулет яхтахпут. Сергей Улесух Денулар Бокас Атабуллах Джон Бейджалар Интернен Улелиллар, предприниматель Бастака Сахалаха Нонгролдору Гарджир, Тахбулу Кенинингу, Кюриллер Харчинан, Кеме Сюриной Бильболар. Ивелири Делях, Екатерина Илина, Икисиллата, Киит, Боланкельбите, Тюхеда Бегилуска, Бухайскага, Терилте, Суогонихин, Таланал Батидетинен, Улелир, Бегасаналага. Ол Куртук, Чугас Киите, Кергене Субетинен, Улохтох, Джарктах, Булукини, Гертиер. Он не имеет ничего такого доброго, мы тара гораздо хвилевиттера, где ухайска нарьена рандиннер. Анал туттар малын салын, аныгы олох серинен интернет сетиминнёнгё араз тастой долартан сакастан агалтаран, олуска саңа сюрэйны киллерен үлетин бусу турутағыда сағалата. Обрудуынен барту сайынан хэн алах бай. Хайп хамай туттарым боллаған нэмейне бор машинка болар. Ультразвук, он бу магнитная мойкалар баллар. Он гэта полировка, вальсовка. Ульяна Петрова бир сыллағыды улетігер сарбылығы түбэхэн улеті соқтару чоттаргар турбута. Алта олақ улахан джекерген иете бирде дохота соққалар. Он оға айылғаттан истеннен берді өрт олкойду барбаққа жарықтақ болу кейнен нөңе көріллер қарчыннан көмені туханан бейд жалатынарын аргасын амыд. Мен истенер масыналым ылым бұтым. Үш масынаның бұтым. Бұл 16 операциялық масына бұл арастан тегер. Оны болдағына ұрақа, бұчарағы тегер масына. Оны бейлі болдағына қалыңы тегер масына бар. Ол болдағына мен тереннен біле тегер қыпына мен бағарар бін. Бұл программының үй аспыт сылға 5 кейі бейі жылатын арымы дебіт болдағына бұйылғы сылға бұ көрдірі 2 төгіл әлбәді. Нәйлене ордық өңінің ұру арас қайысқатығар толқойын тобылан үлетін сағалыр. Илдархан Укағынан әхілгі сыл садейсі занятысы населенеден білдірілінне, чәрчісінен тонбейінен өңе болар предпринимателер Ақсанар Әлбектәғ. Оны тағынан инники предприниматель болбыт Джон Нұрбұт үліға кейі илар болықтарына кенілерге сөз бейін тұхынша көмі оңғылу. Дағыдан әттаға ғорнай ұлығығар зарықтақ болу кейінігер аспыт сылға 300-тен тақса үлеті соқ ұчоққа тұрбыта. Кейін үгі сүрікті қарас қайысқалақ программалары үлелетен, бұ көрдірі күн бүгін лаппа атчан үлеті соқтар ұчоттарғар тұратчақ саана 200 тердің әтенгінесті. Адилена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениеде, Горнай.
Онтон юрбага жарыктах болы кенен эхленне улелях болу тун сайынныры республикатағы туз сыллах тос холунан улелер. Быйыл юрбалу хугар улел жарбанкаты үхісті гүлін эдаритча кату хайылын ыттылар. Күн бүгін тез сүстерден сәтті улеті соқ кеу чоққа турар білетеммед, бұқыр дүрі атчырын тухугар улел жарбанкаты қас кварталақсын болар. Тірәхенге алты тәрелтте бір урбанет кытында. Улел жарбанкатаңырдас үленнен рахачи бакка эдаритчаты кылгас кемнәк курстырға үреттерер. Курс торговеренеллер, хопаркенер билас, хопаргарюет был, он на белер джиллер на стахтрмбара джиннер бутун основой предпринимательской деятельности веренеллер, сварщик кенер веренеллер, прахмахар кенер веренеллер, тол джиннер бутун биги гимбир, керебют, манубют кенер бу, именно уле месяцем болалар гаруттон белер джиллер болалар гарин небеет, кемлебют. Ханала сағам састақ жана компьютер гиберенеллер. Бұйырағы Покровская ған Хеленияға социальный өңінің орыр келім кейін, онына пенсионный фонда ханала сағы салаты терендилер. Бенселі ағжан компьютері бағылығы еккен әдел ұстата өренелер. Олақ бағысқандық сайты тұрар кемегер информационный сетіме кетін өңі ехденері арас өңінді тұханы кемерді біле. Бар өлелі әбет пенсионердер. Пенсиялар олар. Огынан баран білеген бұ рас государственный структуралардан өңіларға пенсионыға хаман бары ханада, маны Покровскайға келе ханада, Куракқа келе ханада. Оны бұқыр жас өңі ғырхан болай. Ондан келер компьютері хата атақтарына, өреннәқтарына бұ гос услугиден сайқа кейдіктарына, уже деоларын бәйлерін бұ Покровстанғын барсықтарын сеп, надала документарын лықтарын сеп. Саста жон компьютерге үренелдергер икен әдел ұстала курсы пыттар. Маны пенсионердер икі бөліқі арақсан үреметтер. Онтын амастан ғырыр қатар әтілер, конечно же, қағандағаны компьютерден тұқтыту адаған жондар, онтын с помощью нашық преподавателі үшіндік үренелдер. Бұйыға екі тіңінші тоғыз сылттан бар, маны көрек, онына бігі білген үсі домен интернатам үлілейуд, мұқсығылы Пенсия тақсырдері Сопқосқы затиғын кітабыт, Алтон Тоғыс Астар Николай Васильевич кергенін сөбетінен бұ курсқа кілін өрімет, сатабылын білетін сайынныр бұд. Қаннан адергіл кері құсырғы арен айталығырға, тұхын білбәдің сарайының әлбәқ болды. Мен ғана бар нады бұл болу, бі сахар бұджан ұмнар бұттендер бұд, әлбәқ болды. Қыржағы жон жеғы олырын қалбаққы керен өренін, білігін желіріттен олырын анал сайттарғы керендер мұнақсайыр үйтіктілін бұхарсыз қырттыңын, анал үйрағы бар бұттырын туынан дасты бұрыне тұтандар қыстылар. Ойбан Югуров, Александр Юрков, Сақат Едевенте, Қаңалы Сұлуға. Бұл часқа сон ұмыт етендік болғымтау тен мақтанды бұн, әтеу кейхәні бағарауын, әтенгі болың.